Lugupeetud vaatajad, te vaatate saadet õndsaks saamisest ning usust ja mõistusest. Saate külaline on ülempreester Mattias Palli. Kristus ütleb, õndsad on puhtalt südamelt. Kas inim saab õndsaks, kui ta palub oma patud Jumalalt andeks? Jah, ikka meeleparandus, jätkub meeleparandus, see toob meie nii Jumala andeks anni, mis on Jeesuse päästetöö kaudu sündinud. Aga lisaks ütleksin, et õigeusu traditsioonis me tõlgendame seda südame puhastamist veel ka palju laiemalt, mitte üksnes sellise kõlbelise, vaid laiemalt Jumala valguse otsimise ja kõigest kõrvalisest nagu vabanemisega. Ühesõnaga kogu vaimulik elu on kätketud sellesse lausesse, et südame puhtus. Mis saab siis, kui inimene usub Jumalat, aga on tahte jõuetu, et lõpetada pattu tegemine ja ei suuda oma patte kahetseda? Kas tema ei saa siis õndsaks, kuigi ta ju usub Jumalat? Ja mis saab siis, kui inimene arvestab kõik planeetmaa inimesi, aga on samuti tahte jõuetu, et lõpetada pattu tegemine ja ei suuda oma patte kahetseda? Kas tema siis ei saa õndsaks, sest ta ju ka armastab teisi inimesi? See on muidugi üks keeruline ja mitmetahuline küsimus. Ma arvan, et praktikas on lõpmatult palju erinevaid olukordi, erinevaid iseloomusid, et vaevalt, et inimesi saab jagada nii täpselt, et tahte jõuetu, aga hea inimene ja või midagi vastupidi. Et Jumala uskumine ja ka Jumala armastamine ja ligimese armastus, ligimese teenimine, need on muidugi esmased, et ristiusk ei ole ainult mingi käsuusund, käskude täitmine enne esmaselt. Aga muidugi usust ja pöördumisest, Jumala järgi käimisest, sellest tuleneb ka õige eluviis. See on see kristlaste tee, millest pühakiri räägib. Ja selle hulka kuulub ka Jumala käsusõnade pidamine ja meeleparandus. Ja me ei suuda kõike täita, aga me võime ikkagi ennast jätkuvalt kahetseda. Ja kas või see teadmine, et oleme patused, et oleme praktikas Jumalast võõrandunud eemal, ehkki tema armastab meid ja hoolib meist. See juba on suur samm. Ja võib-olla ma ütleks, et ka praktikas on tihti nii, et sellised tugevamad tahtejõuga inimesed on tihti ka võimukamad või uhkemad ja enesekindlamad. Nemad tihti võib-olla suudavad ennast rohkem patu eest hoida, aga on ka kehvemad kahetsejad, kehvemad meeleparandajad. Ja võib-olla nõrgema tahtega inimesed, kes keelt läbi jälle mõistavad oma patte rohkem, aga võib-olla jälle langevad kergemini. Ja kogu kristlase elu ongi langemine, jälle tõusmine, paraku jälle langemine enamasti, jälle tõusmine. Aga kokkuvõttes Jumala arm on ikkagi meiega, hoiab meid ja... Ja väga oluline on selle küsimuse vastuseks ka, mis ju pühakiri ütleb, et armastus katab kinni pattude hulga. Et kui sa ka oled patune ja võib-olla pole ka isegi korralikult kahetseda suutnud, et head peab ikka tegema, ligimest aitama. Ja muidugi samamoodi Jumala peale lootma. Et kunagi üks kõik, mis meie sisemine seisukord ka on või tundub meile olevat, see tihti vaheldub ju väga palju inimese elu jooksul, kui mitte ühe päeva jooksul. Et ikka alati on lootust ja Jumal on alati meiega ja ka meie ise võime muutuda, kuigi meile võib ühel kindlal hetkel tunduda, et mina olen omadega kuskil rabas. Mida tähendab sakramendi ehk salasuse mõiste? Kas sakramendi ehk salasusi on 7, 3, 2 või 0? Ja kas
muud salasused peale pihtimise sakramendi on inimese õndsaks saamiseks vajalikud? Nii, nüüd apostlik õigeusu kirikul on selline, kuidas öelda, tugev või kõrge käsitlus salasustest ehk sakramentidest. Ja me mõistame salasust vist üsna sarnaselt nagu katoliku ja näiteks ka luteri kirik, et see on mingi püha talitus, milles nähtava ainelise kaudu saame osa Jumala nähtamatust armust või toimeväest energiast. Meie eriline termin salasus, millega me püüame tõlkida kreeka sõna misteerium, misteerion, kätkebki seda mõtet, et toimub midagi, mis jääb meile osaliselt varjatuks, aga mis on samal ajal ikkagi täiesti tugev ja toimiv. Nüüd ilis keskajal ja vara uusajal, kui rääkida sakramentide arvust, levis ka õigeusu kirikus vähemasti niisuguses pindmises kihis nagu kooliõpetuses ja mõningate kirikukogude otsustes see seitsme salasuse õpetus, mis ju ka katolikus sellisel lõplikul kujul on ju ka nüüd vist Lateraani esimesed kirikukogu ajast pärineb. Aga tihti peale alguses võisid need sakramendid olla teissugused, noh näiteks munga pühitsus võidi pidada ka või kirikupühitsus sakramendiks. Ja kui me nüüd sisulisemalt vaatame, siis on olemas üks Jumala armunõu ja pääste salasus. Ja kirik või püha kogudus kui Jumal inimlik organism, see ongi salasus. Ja konkreetsed pühad talitused on selle avaldusteks, ilmumisviisideks, eri olukordades ja eri moel. Ja sellega salasuste täpne arv ei olegi nii oluline. Ja kõigi salasuste keskmes on püha euharistia ehk tänusalasuse ehk armulaua sakrament. Ja kõik muud leiavad oma kinnituse või nagu täidesaamise, täiuse selles Kristuse ihu ja vere osaduses. Ja kui siin küsida, et kas pihtimine oleks nagu eraldi vajalik teistest lahus, siis loomulikult mitte, et me pääseme Jumala osaduse kaudu tervikuna. Ja hädavajalikud on inimesele kindlasti ristimine, salvimine, mis meil toimetatakse peaaegu alati koos. Noh, kui keegi tuleb teisest kirikust või on häda ristitud, siis võib ka eraldi olla. Ja muidugi armulaud. Ja noh, praktikas muidugi, kuna kui just keegi ei sure kohe pärast ristimist, väga arutu pärast ristimist, ka patukahetsuse salasus ehk piht, sest me teeme ikka patu ja me ei püsi selles osaduses täiuslikult. Nüüd peale selle on sellised eluviisi ja kutsumusega seotud salasused, abielu, preestri vaimuliku pühitsus või ja kui lugeda salasuseks ka munga pühitsuseks ole või nunnaks pühitsus. Võib-olla ka mõned muud sellised õnnistamised siin nagu kirikus lugejaks õnnistamine. Siis on sellised nagu haige võidmine ja mõned muud tervendamistalitused, kirikupühitsus, majapühitsused ja nii edasi. Need on sellised konkreetsetest vajadustest tulenevad. Ja siis on väga oluline, mida me just siin kirikus täna ja või homme pühiteeme, see on veepühitsus, veeõnnistamine. Et sellega me, nagu, see on ka väga salasuslik, müsteriaalne toimetus, et me toome keset seda langenud, kannatavat kurja maailma, toome vee, mis saab nagu Jumala riigi algeks, Jumala riigi seemneks, mis saab tervendama väe ja millega tähistatakse seda, et kogu loodu on tegelikult ju Jumala meeles.
See on muidugi väga suur ja lai teema, et see on ka selline, võiks öelda, ökoloogiline sakrament või talitus ja samal ajal tervendamistalitus ja samal ajal vaimulik talitus. Ja peale selle on siis surmaga seotud talitused nagu matus, hingepalved, et me palume seal inimesele teadmata kõiki detailselt tuleva maailma kohta või teispoolsuse kohta, me palume talle õndsat lahkumist ja head olukorda sealpoolsuses. Kas väljaspool kirikut on pääsemist? Kas Vana-testamendi patriarhidel, ristimata lastel ja okeaane pärismaalastel on ka lootust pärast surma Jumala juurde jõuda? See on nüüd ka üks omamoodi küsimus. Võib ju esimesele öelda, et mingis ranges mõttes ei ole. Et ühtpidi on ju Kristus tulnud, et jagada oma ihus pühas Risti koguduses uut osadust Jumalaga, et anda patud andeks ja kutsuda inimesed pääsemisele ja nagu idakirik sõksid julged väljendid kasutab jumalikuks saamisele. Samas nagu teine küsimuski osutab, on ju ka täna päeval inimesi, kes ei ole ristiusu sõnumit kuulnudki või on seda kuulnud mingis vormis, mis jääb täiesti arusaamatuks või vastuvõetamatuks. Noh, võib-olla kuskil maadel on ka seotud see kunagine kolonialism ehk asumapoliitika, kus ka ristiusku on ühel või teisel moel peale surutud. Ja muidugi on teistpidi jälle, kui me vaatame nüüd oma enese ühiskonda siin, eriti Eestis, aga mujal lääne maailmas ka, on ju palju, kes kristlusest ju midagi teavad, aga ei oska sellega kuidagi suhestuda või ei oska seda pidada tõeliseks võimaluseks enese jaoks. Ja ma usun, see on nüüd puhtalt isiklik arvamus, et sellistegi inimeste seas on nagu anonüümseid kristlasi, nagu katoliku teoloog Raaner on öelnud, et kui nad teevad jõudumööda head, täidavad niinimetatud loomuseadust, nagu Rooma kirja teises peatükis on öeldud, et paganad, kellel ei ole seadust, ometi täidavad oma südames seadust. Et neil on moraalne tunnetus ja tihti paremini kui meie kristlased peab ütlema. Ja palju on ju inimesi, kes otsivad midagi või kedagi, kes mõtlevad elu sügavate suurte küsimuste üle, kes aimavad, aga ei ole veel täielikule Jumala tundmisele jõudnud. Ja noh, paljud sellised, eks ole, ei jõuagi oma elu lõpuni. Et me ei saa siin öelda nüüd rangelt, et nemad nüüd põlevad igavesest ajast igaveste tules, eks ole. Ja asjal on muidugi ka see külg veel, et kogudus, kirik, Kristuse ihu, mõnes mõttes see hõlmab ju ka kogu inimkonda, isegi kogu loodud, kogu maailma kõiksust. Kogu inimloomus on pühitsetud. Ja kuidagi viisi ka need, kes just Jumalale vastu ei sõdi, kes teda teadmata otsivad, on ikkagi kuidagi temas sees. Aga samal ajal me rõhutame seda, et nii palju kui inimene saab aru, et siis ta peab ikkagi võtma teadlikult Kristuse vastu ja olema tema ihu koguduse liige. Et seda me ka rõhutame, et ei saa olla kristlane. No kui me ei kasuta seda lihtsalt sünonüümina hea, tore inimene, ei saa olla kristlane väljaspool kirikut. Ja muidugi viimaks nüüd täpsemalt, mis puutub Vana Testamendi õigetesse, siis need meie kirikuõpetuse järgi Kristus päästis siis, kui ta laskus alla surmavalda. Ja mis puutub ristimata väikelastest, siis igal juhul tuleb lapsed õigeusu peredest tuleb ristida. See on meie kindel õpetus.
aga keda ikkagi ei jõuta ristida, kes surevad varem, nende hinged on Jumala käes. Me ei usu, et nad on mingis pimeduses või mingis limbos, nagu vahest Lääne kirikus on õpetatud. Kas usku ja mõistust on mõlemat vaja? Kindlasti need on ju Jumala annid. Inimene on tervik maailma ja elu mõistmisel, Jumala tunnetamisel on vaja kumbagi, ehkki võib-olla eri mõttes või eri mahus. Et usu abil me suhestume loojaga, see on isiklik ustavuse ja usalduse vahekord temaga. Aga mõistus, eriti kui selle all mõelda või mõelda ka seda, mida Kreeka mõttetargad ja kirikuisad nimetasid nuusiks, ehk nagu inimese vaimseks, kõrgemaks küljeks, mis on igavestele asjadele avatud, et see võtab ka osa mitte üksnes selle maailma, vaid ka Jumala tunnetamisest. Ja ma tean, et vahel neid vastandatakse, ja siis võidakse mõistuse all pigem mõelda puhtalt sellist diskursiivset, ratsionaalset poolt inimhingest, mis on tihti peale langenule omase nagu kõrkus täis natukene, mis sulgeb end kõige kõrgema või arusaamatu ees. Aga iseenesest ei ole usk ja mõistus kuidagi vastandlikud. Samuti nagu ka mitte usk laiemas mõttes, usk usundi religiooni mõttes ei vastandu teadusele, filosoofiale ja nii edasi. Ja ma usun, et tõeline mõistus tajub ka enese piiratust. Tajub seda, et on midagi, mis jääb väljaspoole ja kõrgemale tema haaratavalt valdkonda. Et see pool on ka tähtis ja et on ka muid külgi inimeses, mis tunnetavad kõige olulisemaid asju. Me rääkisime natuke juba sellest tahtejõu küsimusest, aga võib-olla võtame see, mis on siin küsimustes veel kõlanud. See on siis ainult usust ja kui inimene arvastab kõiki inimesi, aga on siiski patune ja ei ole ma patte kahetsenud, et mis siis saab? No kõigepealt jah, see ainult usust pääsemine on teema, mis kerkis esile minu teada esmakordselt peamiselt usupuhastuse ajal. Isegi Paulusel ei ole see nii mõnegi tänapäevaga protestanti uurija järgi kuigi keskne või täpselt niimoodi esitatud. Ja sellepärast seda idakirikus ei ole traditsiooniliselt sel kujul käsiteldudki. Ja kui on, siis võib-olla meie vastus on nii usust kui ka inimese enda tegudest, nii armust kui ka inimese enda osavõtust. Ja me rõhutame koostööd või sünergiat inimese ja Jumala vahel. Ainult tuleb meeles pidada lihtsalt, et Jumal on kõige vägevam ja inimene on, temaga võrreldes isegi kõige püham ja tugevam inimene on ikkagi ainult nagu kübekene, aga Jumal arvestab, ta tahab, et me sisemiselt muutuksime. Mitte lihtsalt, et me saame õndsaks kas mingite teenete kaudu või siis ainult õigeks mõistmise kaudu. See on tunne ka, et see reformatsiooni aegne ja järgne väitlus kujunes natuke skolastilise põhja pealt, mis rõhutas, vähemalt üks külg oli rõhutas sellist tuke nagu juriidilist või isegi sellist kaubanduslikku õigeks saamist, et Jumalat on nagu inimene oma patuga solvanud, Jumalale on vaja, seda on vaja nii-öelda hüvitada satisfikatsiooni, inimene seda ise anda ei suuda. Ja nüüd ongi küsimus, et kuivõrd inimene saab ise seda
oma osa täita või ei suuda ta midagi, et Jumal lihtsalt kuulutab ta õigeks. Aga noh, idakirikus õigeks saami on ainult üks külg olnud sellest kogu pääsemise või õndsaks saamise tervikust. Ja me rohkem rõhutame, kui nüüd on nagu Kristuse päästetöö juures, me rõhutame seda, et Kristus on surma ja kurjuse hävitanud, võitnud, kinni sidunud, kuigi ta meis veel elab ja töötab. Ja Kristus on meie nagu haavad, meie patud on nagu niisugused haavad või haigus meie ihus, on need ära parandanud. Et Kristus on pigem nagu mitte lahti ostja või hea kohtunik, kes andeks annab või hea advokaat oma isa ees, vaid ta on pigem nagu mingi, siis öelda, hea väepealik, kes vabastab vangid mässulise vürsti käest või ta on nagu arst, kes parandab inimeste haavad ja vigadused. Ja sellest tuleneb ka see isikliku päästmise nagu teissugune mõistmine, et see on pigem sisemine kasvamine ja noh, kui niimoodi sisuliselt vaadata, siis me ei saa nagu mõõta, kui palju on selles Jumala osa, kui palju inimese osa. Lihtsalt me teame muidugi, et Jumala osa on suurem ja inimene annab ka endast noh, kõik või nii palju kui suudab ja kes on nõrk, noh, Jumal tunneb tema nõrkust, tuleb talle appi. Meil on üks palve, mis loetakse vaimuliku pühitsusel, et Jumala arm, mis puudulike täiendab ja nõrku toetab. Aga noh, see käib tegelikult kogu iga kristlase kohta, kõigi inimeste kohta. Kui luterkiriku ja katolikkirikul on katekismus, et kas siis ka õigeusu kirikul on põhimõtteliselt olemas sellised raamatud, kus on nagu usu kokkuvõte? No ütleme, et meil on ja on olnud. No, Eestis on kindlasti olnud mitmes eri kujul ja mitmes eri väljaandes. No, see oli kunagi nagu ka, eks ole, pühapäeva kooli või kooli õpperaamat. Aga öelda, et meil oleks traditsiooniliselt no midagi sellist nagu on Luteri suur ja väike katekismus või katoliku kiriku katekismus, mida ju ja selle kokkuvõtte, eks ole. Et meil midagi sellist ei ole. Meil on üldse natuke kihv nende sümboolsete raamatutega. Et meil on kirikuisade teosed, aga see on tohutu kirjandus. Sealt peab oskama orienteeruda. Et ainsad, mis on nagu kesksed, on usutunnistus või õieti usutunnistused. Aga noh, enne kõike Nikaia, Konstantinoopoli usutunnistus, siis kirikukogude dogmad, kirikukogude õpetuslikud määratlused, aga need puudutavad tegelikult ainult või peamiselt ainult kolm ainult, eks ole, ja Kristuse kaht loomust, ikoonide kummardamist, ja veel paari. Kas ma ei öelda siis, et õigeusu kiriku jaoks on ainult 7 oikumeenist kirikukogu toimunud ja pärast seda ja, ei ole ja, rohkem toimunud ja, midagi? Ja isegi kui on, ja muidugi on ka ilisemaid selliseid, nagu nüüdki oli Kreetal, 16. aastal oli ju Kreetal üldõigeusu kirikukogu, aga sellel ei ole noh, seda autoriteeti. Aga see Filookue küsimus, mis 1054 oli, et kas see oli kunagi mõne kirikukogul sõnastatud ka? Või lihtsalt see, et üks kirikogu tahtis selle juurde panna, siis tekis see probleem, et ja, kas see nüüd 7 esimese kirikogu ajal oli see kuidagi lahendatud teema või on see nüüd kuidagi, oli määratlemata? Ei, kirikukogude otsustes oli ikkagi ilma seda. Ectu patros, ec pore vomenus on ainus sõnastus püha vaimu kohta. Qui patre procedit. Ja Filiookve, nagu me teame, ajaloost oli üks Hispaania kirikukogu lisas ta 5. sajandil, et nagu ariaanluse vastu võidelda või pneumatomahide vastu. Nüüd see, muidugi kui otsida kirikuisade kirju, siis
Eks sealt ikka leiab, nagu oli tol kunagi seal Ferrara Firenze kirikukogul leiti, katoliiklased leidsid, näe see Kreeka kiriku isa ütleb ka enam vähem, et püha vaim lähtub pojast. Kreeklased ütlesid ei, ta ütleb seda, et ta tuleb maailma poja kaudu. Aga nagu see põhivoolu õpetus, jah, meil on ilma selle filioogvõtta. Noh, ise küsimus on see, võt siin on ka õige usus nüüd eri hääli, et kas see on nüüd sükkene katastroofiline asi, mis kogu õpetuse ümber lükkab või muunutab, teeb pühast vaimust mingi alluva jõu, mis ei ole isa ja pojaga päriselt võrdne. Sest isa on see jumalikkuse allikas, pagai ja teotitus, nagu mõned kirikuisad meil ütlevad. Või on see seda, et see on selline lisandus, mida me ei saa omaks võtta, kuna ta on, tal ei ole oikumeenilise kiriku kogu autoriteeti, mis on sinna usutunnistuse kunstlikult juurde pandud. No see usutunnistuse tekst on muidu ka muutunud, aga no need on rohkem sellised väiksed nüansid, et sealt on mingid epiteedid ära võetud ja niimoodi. Ja mis on see ja kuidas filioogvet tõlgendatakse, et on ka katolikus ju neid, kes tõlgendavad seda nagu üsna sõnasõnalt, et see poeg on vaimu igavese lähtumise allikas ja punkt koos isaga. Aga see on teine tõlgendus, mis ütleb, et see on ikkagi see poja, et siin nagu nähakse ette seda vaimu tulekut maailma ja tõesti meiegi ütleme, et kui sa kalameestele püha vaimu maha saatsid ühest tuntud kirikulaulus. Ja viimane küsimus. Üks pühak on kunagi öelnud, et lugemine on paljusid inimesi pühakuks teinud. Mida te soovitate lugeda ja kas palletada oleks ka tarvis? Noh, ütleks, et kõige olulisem on palvetamine. Palvetanud on ju ka inimesed, kes pole kirja oskajadki olnud. Noh, ehkki muidugi pühakirja me loeme ka kirikus. Ja pühakirja muidugi enne kõike lugeda, kui võimalik sinna juurde kiriku varaste õpetajate, ehk niinimetatud kiriku isade või pühade isade kirjutisi. Noh, eesti keeli on neid nüüd vähe, aga natuke on apostlikud isad on ilmunud ja näiteks Johannes Kuldsuu mõned jutlused. Nüüd ma räägin muidugi oma kiriku kirjandusest. Meil on juba ka maakeeli oma jagu. Ja ma usutan, kes kuskilt kätte saavad ka meie kiriku kodulehelt viimases meie lehes Metropoolia on terve loetelu eestikeelsest kirjandusest ja seegi ei ole mitte lõplik. No näitena Soome peapiiskopi kunagise Paulus ehk Paavali, kuidas me usume, piiskop Kallistos Ueri õigeusu tee, meie metropoliidi Stefanuse pilguheid õigeusku, siis näiteks selline kui püha Porfiriuse elu, üks raamat seal, kus jumalat pole näha sellistest väga tõsistest teemadest, surmast ja haigusest, mis on ju praegu ka tänu taudile väga aktuaalsed. Ja väga palju huvitavat on meie vana ajakirja usk ja elu vanades numbrites, mida meil on siin ka siinses poes. Ja neid teisigi raamatuid, vähemalt osa neid, on siin poes müügil. No siis võib ka öelda, et Moskva patriarhaadi Eesti õigeusu kirik on annud välja ja nende allasutused ja seotud. Ka palju huvitavaid raamatuid, nagu kirikusaladus, seitse leiba ja pisut kalukesi. Ja just äsja on ilmunud ühe aatose isa või aatosel elanud vagamehe teos. See peaks tavalistes raamatupoodides olema kätte saada. Et nii palju oskan öelda. Ja täna on siis Raadio 7 kuulajaid ja selle saate vaatajaid ja soovinud õnnistatud aastaid ja olge kõik terved.
Lugupeetud vaatajad, te vaatasite saadet õndsaks saamisest ning usust ja mõistusest. Saate külaline oli ülempreester Mattias Palli. Aitäh, et meid vaatasite!